гӀалат. ХӀанз-хӀанз иккха дӀагӀоргья аьнна хеталургдолаш, даггара таттадеш, новкъарло хьайоагӀаш хиннай «Запорожец» яха машен. ГИБДД болхлочо соцаяьй из. «Къонах, — аьннад цо машен лоалаш ваьгӀачунга. — Фу де гӀерт хьо? Укх новкъа гӀолла малагӀа скоростаца дӀаваха бокъо я ховш вий хьо?» «Хов дер», — аьннад къонахчо. «Хьал 90 км яха таьрахь да дола знак латтар». «ТӀаккха?» — аьннад ГИБДД болхлочо. «Ма даггара ког тоӀабича, укхо дӀаяха-м дергац. ХӀанз Ӏа соцаваь вецаре, эшаш йола скорость хьалйоалаш латтар-кх са». «ВӀаштӀехьавий Ӏа?» — цецваьннав милиционер. «90 км тӀех машен лала йиш яц яхилга да хьона цу знака маӀан». «Ха-ха-ха, хьажал Ӏа, — велавеннав къонах. — Вар со 90 км яха знак бӀаргайча, цу боарамал чухьа вала бокъо яц яхаш. ГӀалат даь хиннад-кх аз.